Moni abale ndi alongo nonse. Kodi mukudziwa chosowa chachikulu cha dziko lapansi? Ngati mumaganiza kuti ndi chuma, go mwalephera. Kapena mumaganiza kuti ayi ndikusowa kwa chakudya, mwalephera. How Lindsay adayankhula mawu awa: man can live about 40 days without food, about 3 days without water, about 8 minutes without air, but only for 1 second without hope. Anthu lero akusowa chiyembekezo koposa china chilichonse. Mukamva anthu akuti azimangirira, kapena akugwiritsa ntchito madrug, kapena makhalidwe osakhala bwino, dziwani kunena kuti izi ndi zongoonetsera chabe za mavuto amene akuonesa kuti anthu akusowa chiyembekezo. Ndifake mu tsiku lawo ndili wokondwa kupyolera mu ministry behind the lens, ministry imene imaona kuti kufalitsa uthenga kupyolera pa social media. Ndili wokondwa kulengeza kunena kuti anthu ambiri leroli akusowa chikhulupiriro, koma pali program imene tikukhazikitsa imene tikutchula kunena kuti Hymns of Hope Malawi edition, imene muulutsi wake ndine Victor Khaula. Programu imeneyi iziulutsidwa Sunday lililonse pa tsamba la Facebook komanso pa YouTube. Ifeyo tonse tiyenera kumakhala okonzeka kuti pamene tikuyamba sabata imeneyo timakhala kuti tikusowa chikhulupiriro, tikusowa chilimbikiso choyambira wiki imene ukira ntchito. Programu imene yayikidwa pamenepa kuti izitipasa chiyembekezo mu wiki imeneyo, kudziwa kuti Yesu Khristu akubwera posachedwa. Komanso mu maprogramu amenewa muzikhala oyimba osiyanasiyana a Seventh-day Adventist ku Malawi, ngakhalenso a Malawi ena amene ali mayiko osiyanasiyana amene amayimba ndi kujambula nyimbo. Mprogramu imeneyi pazikhalanso mwayi wocheza ndi anthu oyimba, ojambula nyimbo, maproducer, composers, kapena ophunzitsa mayimbidwe ndi anthu osiyanasiyana kuti tizimva maganizo awo pa utumiki wa nyimbo, azibusa. Komanso anthu omvera amene muzipereka pa video ting'ono timene muzitumiza fotokoza mmene nyimbo zosiyanasiyana zimakudalisirani ndi kulimbikitsa chikhulupiriro chanu. Ndipo tikupempha kunena kuti ngakhale iwo amene sali mu Adventist, amene amakonda nyimbo za Adventist, nawonso ali ndi mwayi opereka maganizo awo kapena kutumiza kufuna nyimbo zosiyanasiyana zimene zimawalimbikitsa ndi kufotokoza. Mungathe kupempha kapena kupereka maganizo anu kupyolera mu email address victorkhaula@gmail.com, kapena WhatsApp number +1 269 815 2258. Chonde alimbikitseni anthu ena amene sakudziwa, awuzeni uthenga wa anthu ena kuti nawonso atenge nawo mbali. Akapanga subscribe pa V&V Media Solutions with Victor Khaula, kapena kundipanga follow pa Facebook, pamene tikupeonya ma programs amenewa azitha kumaonera. Chotero ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse amene nthawi zonse mumatipanga support. Pitirizani wauza anthu za uthenga wabwino. Yesu akubwera posachedwa. Mateyu 28:18 mpaka 20 akuti uthenga ukalalikidwe ku dziko lonse lapansi. Ukuyenera kulalikidwa pina paliponse pakukhuzana ngakhale pa internet. Fa Yesu amapita kumene kunali anthu lero ali pa internet. Ndifake lero ali pa social media kubwera ndi uthenga wa chiyembekezo, Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo zimene zikhala zikudalitsa wina aliyense. Ambuye akhale nanu, ndipo ndili wokondwa kuti ulendo umenewu tiyambire limodzi. Zikomo.